sujet. Alles über mich. Le père, Der Vater. la mère, Die Mutter. le frère, Der Bruder. le bébé, Das Baby. le grand-père, Der Großvater. la grand-mère, Die Großmutter. la sœur, Die Schwester. les grands-parents, Die Großeltern. l'enfant, Das Kind. la tante, Die Tante. l'oncle, Der Onkel. heureux, Glücklich. curieux, Wütend. la tête, Der Kopf. l'œil, Das Auge. l'oreille, Das Ohr. le nez, Die Nase. l'épaule, Die Schulter. la bouche, Der Mund. le bras, Der Arm. l'estomac, Der Bauch. la main, Die Hand. le doigt, Der Finger. la jambe, Das Bein. le pied, Der Fuß. l'orteil, Der Zeh. triste, Traurig. excité, Aufgeregt. les cheveux, Die Haare. le cou, Der Hals. le coude, Der Ellbogen. le pouce, Der Daumen. la dent, Der Zahn. le dos, Der Rücken. le genou, Das Knie. le sourcil, Die Augenbraue. le visage, Das Gesicht. la famille, Die Familie. les vêtements, Kleidung. les chaussettes, Die Socken. la chemise, Das Hemd. le bouton, Der Knopf. le jean, Die Jeans. la fermeture, Der Reißverschluss. la manche, Der Ärmel. la poche, Die Tasche. la polaire, Die Fließjacke. l'écharpe, Der Schal. le gant, Der Handschuh. le manteau, Der Mantel. les baskets, Die Turnschuhe. la ceinture, Der Gürtel. le pantalon, Die Hose. le t-shirt, Das T-Shirt. le short, Die Shorts. le maillot de bain, Der Badeanzug. la capuche, Die Kapuze. la jupe,
Der Rock. le blouson, Die Jacke. l'imperméable, Der Regenmantel. les bottes, Die Stiefel. la chaussure, Der Schuh. le chemisier, Die Bluse. les lunettes, Die Brille. les chaussons, Die Hausschuhe. le pullover, Der Pullover. le pyjama, Der Schlafanzug. la robe, Das Kleid. les sous-vêtements. Die Unterwäsche. La cuisine, Die Küche. la poêle, Die Pfanne. l'assiette, Der Teller. le four, Der Ofen. la cuisinière, Der Herd. la cuillère, Der Löffel. la tasse, Die Tasse. le livre, Das Buch. le torchon, Das Geschirrtuch. la casserole, Der Kochtopf. le placard, Der Schrank. l'évier, Das Spülbecken. le congélateur, Der Gefrierschrank. le réfrigérateur, Der Kühlschrank. le couteau, Das Messer. la fourchette, Die Gabel. le tablier, Die Schürze. le gant de cuisine, Der Topfhandschuh. le verre, Das Glas. la bouilloire, Der Wasserkocher. la cruche, Der Krug. la vaisselle, Das Geschirr. la table, Der Tisch. le grille-pain, Der Toaster. la machine à laver, Die Waschmaschine. le plateau, Das Tablett. la poubelle, Der Abfalleimer. la salle de bain, Das Badezimmer. la baignoire, Die Badewanne. le peigne, Der Kamm. le jouet, Das Spielzeug. l'eau, Das Wasser. l'éponge, Der Schwamm. les serviettes, Die Handtücher. le tube, Die Tube. le dentifrice, Die Zahnpasta. la brosse à dents, Die Zahnbürste. le shampoing, Das Shampoo. le miroir, Der Spiegel. la douche, Die Dusche. le papier toilette, Das Toilettenpapier. le savon, Die Seife. les toilettes, Die Toilette. le robinet, Der Wasserhahn. la serviette de toilette, Der Waschlappen. le lavabo, Das Waschbecken. la brosse à cheveux, Die Haarbürste. la buée, Der Dampf. le mouchoir en papier, Das Papiertaschentuch. se laver, Sich waschen. prendre une douche, Duschen.
Le gel douche. Das Duschgel. Ma chambre. Mein Zimmer. La commode. Die Kommode. Le jeu électronique. Das Computerspiel. Les échecs. Das Schachspiel. La moquette. Der Teppich. Les livres. Die Bücher. Le tapis. Der Vorleger. Le réveil. Der Wecker. Le lit. Das Bett. L'oreiller. Das Kissen. La couette. Die Bettdecke. La chaise. Der Stuhl. L'armoire. Der Kleiderschrank. La guitare. Die Gitarre. Le cintre. Der Kleiderbügel. La lampe. Die Lampe. Le miroir. Der Spiegel. Le jardin. Der Garten. La brouette. Die Schubkarre. L'arbre. Der Baum. Le tronc. Der Stamm. Le râteau. Der Rechen. Le banc. Die Bank. L'herbe. Das Gras. La tondeuse à gazon. Der Rasenmäher. L'escargot. Die Schnecke. Le ver de terre. Der Regenwurm. Le papillon. Der Schmetterling. L'aile. Der Flügel. L'abeille. Die Biene. La graine. Der Samen. La coccinelle. Der Marienkäfer. La fleur. Die Blume. La chenille. Die Raupe. La terre. Die Erde. La bêche. Der Spaten. L'arrosoir. Die Gießkanne. La barrière. Der Zaun. Le bulbe. Die Blumenzwiebel. Le buisson. Der Busch. La feuille. Das Blatt. La pelouse. Der Rasen. Le jardinier. Der Gärtner. La serre. Das Gewächshaus. La vie en ville. In der Stadt. L'autobus. Der Bus. La maison. Das Haus. Le gratte-ciel. Der Wolkenkratzer. L'appartement. Die Wohnung. L'horloge. Die Uhr. La rue. Die Straße. Le magasin. Das Geschäft. Le téléphone. Das Telefon. Le panneau. Das Schild. Les feux de signalisation. Die Ampel. Le carrefour. Die Kreuzung.
le cinéma, das Kino, le réverbère, die Straßenlaterne, le taxi, das Taxi, l'hôtel, das Hotel, l'arrêt de bus, die Bushaltestelle, l'autoroute, die Autobahn, la gare, der Bahnhof, la route, die Landstraße, le trottoir, der Bürgersteig, l'église, die Kirche, le café, das Café, le restaurant, das Restaurant, au parc, im Park, la fille, das Mädchen, l'arbre, der Baum, la balançoire, die Schaukel, le garçon, der Junge, le ballon de football, der Fußball, le cerf-volant, der Drachen, la corde à sauter, das Springseil, le skateboard, das Skateboard, les fleurs, die Blumen, le tourniquet, das Karussell, le papillon, der Schmetterling, l'oiseau, der Vogel, le vélo, das Fahrrad, la feuille, das Blatt, l'herbe, das Gras, les loisirs, Hobbys, le jardinage, die Gartenarbeit, faire du camping, Zelten, nager, Schwimmen, jouer d'un instrument, ein Instrument spielen, observer les oiseaux, Vögel beobachten, faire de la danse, tanzen, surfer, surfen, la gymnastique, die Gymnastik, prendre une photo, fotografieren, peindre, malen, écrire, schreiben, chanter, singen, collectionner, sammeln, dessiner, zeichnen, faire la cuisine, kochen, faire du roller, Rollschuh fahren, faire du théâtre, Theater spielen, faire du vélo, Fahrrad fahren, lire, lesen, jouer, spielen, la nourriture, essen, l'orange, die Orange, la pomme, der Apfel, la pastèque, die Wassermelone, la graine, der Kern, la banane, die Banane, la peau, die Schale, la tomate, die Tomate, la carotte,
die Karotte, la laitue, der Salat, le chou, der Kohl, l'assiette, der Teller, le verre, das Glas, le couteau, das Messer, la fourchette, die Gabel, la chaise, der Stuhl, la table, der Tisch, l'ananas, die Ananas, la pomme de terre, die Kartoffel, l'œuf, das Ei, le yaourt, der Joghurt, le lait, die Milch, la confiture, die Marmelade, le pain, das Brot, le beurre, die Butter, le miel, der Honig, les pâtes, die Nudeln, le riz, der Reis, la viande, das Fleisch, le biscuit, der Keks, la farine, das Mehl, le fruit, das Obst, le légume, das Gemüse, l'oignon, die Zwiebel, le poulet, das Hühnchen, le fromage, der Käse, les spaghettis, die Spaghetti, le sucre, der Zucker, le sel, das Salz, les courses, beim Einkaufen, le marché, der Markt, le prix, der Preis, l'argent, das Geld, le sac, die Einkaufstasche, le caddie, der Einkaufswagen, le panier, der Korb, la serveuse, die Kellnerin, le café, das Café, la liste de courses, die Einkaufsliste, le supermarché, der Supermarkt, la boulangerie, die Bäckerei, la librairie, der Buchladen, l'acheteuse, die Käuferin, acheter, kaufen, payer, bezahlen, la caisse, die Kasse, le ticket de caisse, der Kassenzettel, faire les courses, einkaufen gehen, le magasin, der Laden, la pharmacie, die Apotheke, le vendeur, der Verkäufer, fermé, geschlossen, à la fête, auf der Party, la boisson, das Getränk, les sandwichs, die belegten Brote, les cartes d'anniversaire, die Geburtstagskarten, les bougies, die Kerzen, le gâteau d'anniversaire, der Geburtstagskuchen, les ballons, die Luftballons, l'appareil photo, der Fotoapparat, les biscuits, die Kekse, la glace, die Eiscreme, les bonbons, die Bonbons, le magicien, der Zauberer,
le lecteur de CD, der CD-Spieler, les décorations, die Dekoration, les cadeaux, die Geschenke, temps libre, Freizeit, le jeu de plateau, das Brettspiel, le ballon, der Ball, le robot, der Roboter, les dés, die Würfel, l'ordinateur portable, der Laptop, le crayon de couleur, der Buntstift, le puzzle, das Puzzle, le dessin, die Zeichnung, le train, der Zug, les cartes, die Karten, les CD, die CDs, le lecteur de CD, der CD-Spieler, le jeu électronique, das Computerspiel, le casque, der Helm, faire du roller, Rollschuhfahren, le spectacle de marionnettes, das Puppentheater, l'ours en peluche, der Teddybär, le déguisement, das Faschingskostüm, jouer à cache-cache, Verstecken spielen, les cubes, die Bauklötze, le jeu, das Spiel, le jouet, das Spielzeug, la marionnette, die Handpuppe, le masque, die Maske, la poupée, die Puppe, les vacances, die Ferien, les moyens de transport, Verkehrsmittel, l'avion, das Flugzeug, le ferryboat, die Fähre, le bateau à voile, das Segelboot, le taxi, das Taxi, le camion, der Lastwagen, le vélo, das Fahrrad, l'autobus, der Bus, le panier, der Korb, la montgolfière, der Heißluftballon, le train, der Zug, les bagages, das Gepäck, la voiture, das Auto, la moto, das Motorrad, la roue, das Rad, pour les secours, Rettungsdienst, le camion de pompier, das Feuerwehrauto, l'échelle, die Leiter, le pneu, der Reifen, l'hélicoptère de police, der Polizeihubschrauber, la voiture de police,